Da soto. Dai a dire al papà che se mai... Accorcia le distanze. E c'è Dai, ragazzi. Di chi era quello? Risponde. E c'è il lancio di Martello. No, lo sapevo che... C'è la tripla del numero 9. Risponde Cittadella con Sorgente. Da fuori il numero 8. E c'è la canestro. Dai, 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 dai. Bello.